Moni teenager yake ndiye kankhani ka anthu ena ake odabwisa kwambiri. Uyu ndi Violet Jessop. Violet anabadwa mu October 1887. Makolo ake anali ochokera ku Ireland kalekale, ndi chifukwa cha mmene manenera umphawi ku Ireland anasamukira ku Argentina. Ndi Violet anakabadwira ku Argentinako, koma patakhala nthawi anabwera kukakhala ku England. Ngakhala makhala ku England moyo wawo unali ovutikabe. Abambo ake anamwalira matenda osadziwika bwino. Nthawi imeneyoyo inali nthawi ino kuti mankhwala anali ovuta. Mankhwala ambiri anali sanachitidwe discover, asakudziwika. Ndi anthu ambiri akadwala amamwalira. Matenda onewa kuti panopo anthu amachira amakhala bwino, koma nthawi imeneyoyo anthu akadwala amamwalira. Violet anali ndi abale ake 8, onse pamodzi anali 9, koma ana atatu anamwalira. Chifukwa basi kungodwala pang'ono matenda olodzifuwa zomwezi anthu amamwalira nawo kwambiri. Ndi chifukwa choti abambo ake anamwalira, amayi ake anapeza ntchito, amakagwira ntchito mashipi. Basi ntchito zosiyana-siyana, kaya ziperekera zakudya, kaya zitani basi, koma ndi akakhala pa shipi amakauta apita ku nyanja. Iye yuno ndo amene amatani amasamala azibale ake, amakhala ngati iye ndi amene amalira abale ake. Amayi aja akapeza ndalama atumiza iye basi kumakhala kumalira azibale ake. Anapeza kuti nayenso anazadwala. Pa nthawi imeneyo anadwala TB. Ndi TB inalibe mankhwala nthawi imeneyo. Anthu ambiri akadwala TB samachira. Koma Violet anadani atadwala kwambiri anazunzika nayo, koma mpaka anachira popanda mankhwala. Ndi pasanakhalisenso anapezeka kuti amayi ake aja anayamba kudwala. Amayi ake atayamba kudwala zinali zovuta kuti sangathenso kutani kukagwira ntchito. Ndi ameneno anampanga iyeyo kuti iweyo Violet upite uzikatani uzikagwira ntchito. Anapeza kuti anakapezanso ntchito kuchani ku kampani ya mashipi, kuti nayenso azikaperekera kaya zakudya kachani, ankamutcha kuti steward pa mushipimo. Ndi chomwe anapezako ntchito ndi White Star Line. Ndi White Star Line tinayika mpakale kuti ndi kampani inapanga Titanic, koma ntchito yake yoyamba amagwira mu shipi yawo, mashipi oyambirira HMS Olympic. Ndi akugwira ntchito mu RMS Olympic. Akugwira ntchito mu RMS Olympic unapeza kuti panachitika ngozi mu 1911. Iye ali pakali mu shipimo akugwira ntchito. Shipi yomwe amagwira ntchito yo RMS Olympic inapezeka kuti inagundana ndi shipi ina dzina lake HMS Hawke. HMS Hawke yo inali shipi ya nkhondo. Ndi zinagundana, inali head on collision yoopsa kwambiri, koma anapulumukamo. Ndi atapulumuka sanachite mantha, anapeza kuti anabwerera ku nyumba, anakakhala pang'ono, kenako atachita recover from shock anabwereranso. Koma no ulendo umenewu anamuyika kuti akagwire ntchito mu Titanic. Atayipanga kumeneno Titanic ija, ulendo wake umapita uja, Violet anayikidwa kuti akagwire mu ntchito. Ndi Violet anapita kukagwira ntchito nomo zoperekera zakudya, kaya magwira mu restaurant kaya machani, ntchito iliyonse atampase kuti azigwira mmene mwa mapanga. Ndi itanyamuka ulendo uja inapezeka kuti mmene shipi imakafika pamalo pamene inamira paja anali pomwepo. Shipi ikumira, iyeyo anatola kamwana, ndi anangokanyamula kamwana kaja kumpasira ndani, kumpasira Violet, kuti Violet mwana uyu ukwera naye chani, kwera naye lifeboat. Iye uchada anadumphira mu lifeboat ndi mwana. Basi kupulumuka kwake kunayo imeneko anthu 1503 anamwalira, iye anali gulu lotani lopulumuka. Ndi ngozi yopsa ngati imene anapeza kuti wapita ku nyumba kaye after atapulumuka, anakhala ku nyumba kuja, anthu ankaona ngati sabwereranso pachani pa shipi after ngozi yopsa ngati imeneyo. Koma anaona kuti sono ndi ndizidyacha, anabwereranso ku White Star Line kuja kuti ndabwera ndakhazikika no mutu wanga uli bwinobwino after ngozi yopsayo ndozagwira ntchito. Ndi anayambanso kutani kugwira ntchito mu 1912. Anamuyika mu shipi ina ya White Star Line yomwe dzina lake HMHS Britannic. Ndi amagwira ntchito mu Britannic muja, mpaka anapezeka kuti mu 1916 unachitikanso ngozi ina. Ngozi yake yoopsa pa shipi pomwepo inapezeka kuti HMS Britannic ija inamira. Britannic anayipanga kuti izifananirako ndi Titanic, mmene anayipangira first class chani, kukongola kwake, kupepa kwake. Ndi inapezeka kuti nayonso inachita ngozi ili pakati pa nyanja. Britannic ija imamira. Violet ujali momo, Violet ata anadumpha
anadumphira mu lifeboat, koma lifeboat inapeza kuti imayandikana imamoti izipita mbali ina imakokedwa ndi pamene panali madzi paja, ndi zimapropela zinkafuna kuyikhapaso lifeboat ija, ndi anadumphiranso m'madzi nkusambira. Anali anthu mmodzi mwa anthu opulumuka, ndi anapulumuka ma disaster atatu apanyanja, komanso anatupulumuka TB yonena kuti nthawi imene imapha anthu kuopsa, ndi anthu angaona ngati kuti a Violet mpaka na katatu ngozi za panyanja sabwereranso. Anabwereranso tukagwira ntchito panyanja mpaka nakufika nthawi yomwe anachita retire. Anamwalira ali ndi zaka 83 atadwala mtima atakalambiratu, koma anagwira ntchito panyanja moyo wake wonse, kumirako sikumamuopsa chifukwa choti iye ankangopulumuka. Palinso munthu wina sanali iye yekhayo, wina Archie Jewell. Archie anabadwa 1888, nayenso amakhala ku England, amagwiranso ntchito m'mashipi. Anapezeka kuti mu Titanic analimo mene imamira, anapulumuka nawo. Atakhazikika bwinobwino, atakachira after stress kaya chani, anapezeka kuti wabwerera. Nayenso anapitanso kugwira ntchito so mu Britannic itamira, nayenso anapulumuka. Anapezeka kuti wabwereranso kukagwiranso ntchito mu nyanja, komano ulendo amakagwira ntchito mu shipi ina dzina lake SS Donegal. Ndakugwira ntchito mu SS Donegal inali nthawi ya nkhondo, nthawi mu April mu 1917. First World War inali 1914 to 1918. Nde anapezeka kuti iyeyo amagwira ntchito mu SS Donegal muja, nde shipi yo anayisintha kuti ikhale ngati chipatala izithandiza anthu masoldiers amene avulala chani. Nde iyeyo achiwu akugwira ntchito mmene momo ma Germans anaponya bomba lija linamenya shipi iyi SS Donegal, and iye anamwalira ulendo kachitatu ngapena anapeza kuti wafa pa shipi. Amene anabita record ya anthu awiri osewa anali munthu dzina lake Arthur John Priest. John Priest nayenso amagwira ntchito pa nyanja, iye mu mashipi, iye amamutchula kuti stoker. Anthu amagwira ntchito akatenga zakudya kukaperekera kwa anthu oponya makala mu moto aja kuti engine ziyenda izitani. Akugwira ntchito zosiyanasiyana, pena amagwira ngati fireman. Koyamba amagwira mu Olympic, RMS Olympic, anakweranso Violet ija analimo itachita ngozi ndi itaombana ndi shipi ya nkhondo, anapulumuka. Analinso mu Titanic anapulumuka. Anakweranso shipi ina HMS Alcantara inamira, anthu ena anamwalira mmenemo, iye anapulumuka. Kenako mu HMS Britannic anali momwemonso anapulumuka. Kenako anakakweranso inanso SS Donegal yomwe inaphulisidwa ndi bomba ndi ma Germans, koma Arthur Priest anapulumuka. Ndi anabita marekodi aena onse aja kuti anakhala mashipi 6 oti achita ngozi, koma kumangobwererabe achita ngozi nkumangopulumukabe, mpaka na John Priest anapasidwa dzina amatchedwa kuti the unsinkable stoker. Kuna kuti sizi munthu wanji kuti anakula sanakalambe kwambiri, anamwalira ali zaka 49, koma anamwalirira kwawo ndi zina osatinso pa nyanja, koma ankatchedwa the unsinkable stoker. Nde anthu awawo ndi ma unsinkable, zonena kuti muganize ngozi zonsezo koma kumangopulumuka, ngozi zonsezo mangopulumuka pakati pa nyanja, poti anthu ena ngozi imodzi yomweyo ulendo. Nde wangofuna ukapapo nkhani ya the unsinkables, anthu amene samatani samamira ngozi ingachite kutani apa nyanja. Zikomo kwambiri.